Gokorera, tari banto bange bagoika emiaka emia eyemo, korende aase egesie ekiya omong'ina Bilia Sara Ngenyandoro nigo anyara koba agochengera emiaka emia eyemo rituko ria rero, na nigo anyara koba gakoenekia buna ekerenga kiaye komenya emiaka emenge nokwerenda boigo komoiroka Nyasae na gotumeka chindagera chingiya na mono chindagera chi'egekoro. Boigo nigo anyare koba gakorwa obosemia gochia ase abanto abake gose ekegori egeke Konya koba gegotegerera abanto abanene ase obogima bwabo bwa kera rituko. Nyankokania abasubati aba abake tokare koreta bono, aba baino na abamura baito bakare koreta, basomete, basomete akili etagwenereti. Yaani omwana ochete igoro, gokomotebia egento kwanya gakogotebia ng'a ng'a ebi tari ebinto ogontebia, tegerera. Ng'aki omwana okoreta omoriri ache kogotebia ng'a otegerere, otegerere ngencho ki? Nere ogwenerete ategererete, omotebi buna ogwenerete gokora. Bono abana ba bono iga natobatebi mbakoigwa, ogatatiga egento nare gosaba, Nyasaye are gwancha, abairani inse. Baigwe egento abanto bakobatebia. Naende abaibori baria abakoro barengeo, gaki morigererie pi mbaiyo obomaene mbaiyo. Naende omonto okare na ebahati omoibori akare sobo, airanerie Nyasaye ng'a mbuya mono. Ekiagera, abanto baria barengeo abakoro, babaerete pi. Ase engaki eywo bono iga buna ande iga, nkorigereria nanyora ng'a ninche bweka nde. Kegori keria twarenge nakio, nkeiyo nonya na oyomo, nonya nse yaito igo nagenda nkanyora nkoborigwa ng'a omong'ina oyo omoyo ore nkabatebia omoyo onde, nki ekogera ore moyo? Nkabatebia iga, Nyasaye oria ontongete nere ogerete nde moyo. Bagaaka chinkobi, bagantebia naende Nyasaye ngokoa are amatuko gochia bosio. Bono inche nabo nganyete ng'aki, nagani ng'a goika amoiranerie mbuya mono, naende okomenta, naende amente ayande mbuya. Omosubati obo bono iga. Obogima totenyaine bono iga abana bane riambo kani, obogima obo na obobe, naende onye togochi gosoa obogima obo bono iga buna tore bono iga, ntori gochi gokonyeka. Ekiagera engaki ya bono iga tinga eria ya kare. Kare ntware koria egento gekorokwa chinyeni chiria mwaretire amaguta, mokare gokora epiripiri riko. Kare igo tware gokama chiombe, baba bare gokama chiombe, na koberia mabere tarenge oo kware koira riko buna rero tokare koira riko koberia amabere. Nigo tware gokama korwa aria iga, aretwe korwa aria kegima twaumora ekeranda. Rero igo mokare tokare kogenda mogondo twatwa ekabichi, twareta, twacha gokaranga embese twaria. Ekabichi eria nebwate oborwaire ase egekuba igaa. Ekero kwanyerire amache aria amoto bagokora amarabu gose buna ekabichi okang'a bono iga are gosibia, ekabichi eria nebwate oborwaire iga ase egekuba. Otokoria chindagera chire chimbe. Enyama, ero igo tokari gokaranga enyama twabeka amaguta na echinyanya twakaranga iga twabeka riko, twabeka amache twaiyora, tetakeiri, enyama ekero etakeiri ebekwe riko, eyekwe kabisa eike, omanye kobeka enyanya, omanye kobeka egetunguo, enyama eywo emanye koba enyama. Na enyama kare, tari maguta kware kobeka, egetinya keria kiaye naende naki kware gokarangera enyama.